Wi tid i d-ittwalin TQ5, tikkelt-a ad nruḥ ɣer yiwen n urgaz i nettqadar, nettɛuzzu, d argaz gar irgazen i d-tefka tmurt taqbaylit deg unnar-agi n tsertit, wagi d Buɛziz Ayt Cebbib, nessawel-as i wakken ad nesqerdec yid-s kra n imeslayen ɣef wayen icudden ɣer umiran neɣ l'actualité. Ad s-iniɣ i Buɛziz Ayt Cebbib, azul fell-ak. Azul a Racid, azul i tid d wid i d-yessikin. Tazwara, Buɛziz, twalaḍ ussan-agi 25 di yebrir, yeǧǧa-yaɣ yiwen uzamul, uzamul umenɣi n teqbaylit, waki amastan Mat Ɛli Yeḥya Ɛebdennur. D acu d aḥulfu n Buɛziz Ayt Cebbib? Dda Ɛebdennur Ɛli Yeḥya d yiwen gar yitran i d-turew teqbaylit, i d-turew Tmazɣa, yettwassen s umennuɣ-is azedgan ɣef tugdut d izerfan n wemdan. Ɣas ass-a tafekka-s ddaw wakal, yeǧǧa-d isem ara yidiren deg wawal, d isem ara d-yeqqimen d azamul n tlelli, d azamul n tugdut, d azamul n wazalen akk yessefraken tudert n wemdan. Tettunefk-iyi tegnit d yiseɣ akken ad t-mlileɣ tikkelt di tudert-iw. Mlaleɣ-t deg wass n 2016, deg waggur n yebrir, mi akken i nettheggi tikliwin n 20 yebrir. Nemlal-it di Lezzayer, lliɣ d sin yimdukkal nniḍen, nemmeslay yid-s, nwala-t am akken d ababat-nneɣ, d win yeṛwan leɛqel, d win d aɣ-d-yettwellihen ɣer ubrid yelhan, ɣer tegmat, ɣer tdukli. Timlilit n wass-n tuwi-d yakan amek i nezmer ad d-nheggi tikli ara yesduklen akk iɣallen-nneɣ, ara yesduklen akk tuddsiwin, les organisations tisertanin n tmurt taqbaylit. Ayagi yezzakan-d d akken argaz-agi d win yessefraken tagmat, d win yerran izerfan n wemdan nnig kra yellan, d win i d aɣ-d-inejren abrid ɣer tlelli, ɣer wayen akk i izemren ad yerfed aqerru n teqbaylit d Tmazɣa s umata. Ɣef wayagi, werǧin ad yemmet, ad yidir i lebda. Tanemmirt a Buɛziz, iɣsan-is di talwit, Dda Ɛebdennur, Mastan Ɛli Yeḥya Ɛebdennur. Akka, ad nruḥ s aseqsi wis sin, Mass Buɛziz, d akken twalaḍ asmekti n tefsutin n 80, 81, 2001, ula d 1871, yeḍra-d akken i ubaxix di tmurt n Yiqbayliyen, seddaw tmehrest tafransist. A wi yufan ad d-yini Buɛziz Ayt Cebbib d acu d aḥulfu-ines? Yal mi ara d-yuɣal 20 di yebrir, nettmektay-d dakken amennuɣ-agi nerfed ass-a ɣef tlelli, mačči d amennuɣ i d-yeɣlin seg igenni. Iẓuran-is ddan aṭas deg wakal. Mi ara nessikked ɣer deffir, s amezruy-nneɣ, ad naf dakken tamurt taqbaylit werǧin tekni, werǧin teddir ddaw uzaglu n wayeḍ, akkenni alarmi d aseggas n 1857. Ayagi d ayen ad aɣ-d-yemlen dakken d amennuɣ i d-yellan di yal tallit akken ad yidir yisem aqbayli, ad yifrir gar wid yufraren, i d-yulsen talalit di 1980, d amennuɣ i ikemmel akken armi d tafsut taberkant. Ass-a, yeɣli-d s irebbawen-nneɣ nekni, nekker-d i wakken ad t-nerfed, ad t-nkemmel di tegmat s tdukli. Nekni s umussu n wakal, nezga nessawal-d ɣer tdukli, ɣer tegmat. Ass n 20 yebrir n tikkelt-a, nger-d tiɣri i wakken ad yili d ass n tizdi taqbaylit, la journée de l'union kabyle. Ayen i yeḍran di 20 di yebrir-agi, iban-d dakken tizdi-agi ɣer i d-nessawal, d ayen ay bɣan teqbayliyin d yeqbayliyen. Aɣref aqbayli ass-a ur yettnadi ara ad iẓer anta tuddsa, une organisation, i yellan deg ubrid, neɣ tin ur nelli ara deg ubrid iwulmen, yettnadi kan amek tarwa taqbaylit ad teddukel i wakken ad terẓ lbaṭel. Ass n 20 di yebrir, nwala d akken aɣref aqbayli ur yettarra idammen yuzzlen, yerra tajmilt iwulmen i imeɣrasen n tefsut taberkant. Acimi tajmilt iwulmen? Acku ulac tajmilt i ilaqen ad sen-tt-nerr i yimeɣrasen-nneɣ, annect n tin n tegmat d tdukli. Ass n 20 di yebrir, aɣref aqbayli yezzaken-d dakken tamurt taqbaylit d yiwet ur tettnebḍa ara. D ayen i yessergagin adabu azzayri amesbaṭli amhersan. Ass-a, nwala dakken mi ara neddukel, ur aɣ-yezmir ara lbaṭel. Adabu azzayri yewwet amek ara yili iɣisi gar tarwa taqbaylit ass n 20 di yebrir, yeǧǧa tiqbayliyin d yeqbayliyen i yeṭṭfen ariḍa di tizzayrit ad lḥun ɣer deffir, nekkni s wid yettnaɣen ɣef tlelli n uɣref aqbayli neɣ les souverainistes kabyles, imekken-aɣ-d iḍan-ines i wakken ad aɣ-gezren. D acu yeḍran? Ayen akken yessarem ur d-yeḍra ara, acku tiqbayliyin d yeqbayliyen-nni i yezwaren ɣer zdat ugin ad ddun ma yella yella atmaten-nsen, tismatin-nsen ur lḥan ara yid-sen. Uɣalen-d ɣer deffir, iḍan neɣ iɣallen n war taɣellist, les services d'insécurité n Lezzayer, ufan-d iman-nsen di tlemmast am yirden-nni yezdeɣ uɣaref. Ɣer taggara, d acu d-ibanen? Iɣallen-agi d nutni i irewlen zdat uɣref aqbayli yedden. Ihi, taqbaylit tezwar tasertit, taqbaylit d tagmat, taqbaylit d lemḥadra d lemqadra, mačči d rregmat d lbucmat. I tikkelt nniḍen, aɣref aqbayli ass n 20 di yebrir, tamsirt i d-yefka i icenga-nneɣ i iɣilen d nekkni ara imerẓen wway gar-aneɣ i wakken ad kken nnig-neɣ. Ɣef wayagi, ad as-iniɣ i uɣref aqbayli. Tanemmirt-ik, a Buɛziz, u ad k-nerr tajmilt meqqret, acku keččini telliḍ dima d win isawalen ɣer tegmat-agi, u akken teẓriḍ, a Mass Buɛziz, ussan-agi yeffeɣ-d yiwen n wulɣu, wulɣu n tneɣleft tamḥaddit taɣelnawt n Lezzayer, MDN, iswehmen mačči ḥaca Iqbayliyen, leǧnas merra, ɣef uskiddeb, ɣef tkerkas i d-isuffeɣ mgal umussu n Lmak, akka i ẓran wid i d-yettwalin TQ5, keččini telliḍ gar imḍebbren n Lmak, akkaki. U daɣen, ayen yessefraḥen a Buɛziz, d akken aṭas akkaki n wudmawen i yettwassnen di tsertit taqbaylit, ula d igzayanen, les intellectuels meqqren yecban Salem Chaker, fkan-d tamuɣli-nsen, wten-d s leqseḥ ɣef wanect-agi. A wi yufan, ad nẓer keččini telliḍ gar imezwura, justement, i d-yewten ɣef wanect-agi. A wi yufan, ad d-tiniḍ d acu i d tamuɣli-inek ɣef acu i d-yeḍran umussu n Lmak. Di tazwara, adabu azzayri yezmer i kra yellan d taxnanast. Ur yezmir ara kan i wayen yelhan, ur yezmir ara i yiseɣ. Ɣef waya, s kra n wayen ara d-ikken seg-s mgal taqbaylit, werǧin ad aɣ-yessewhem, werǧin ad aɣ-yessiged, werǧin ad aɣ-yerẓ ifadden. Adabu azzayri yečča tiɣrit. Tiɣrit tamenzut yečča-tt ass n 20 di yebrir, asmi i iwala aɣref aqbayli yeddukel am yiwen umdan. Syin, tekcem-it tergagit, yugad. Di tiggdi-ines, imekken-aɣ-d iḍan-ines i wakken ad aɣ-d-regmen. Di rregmat-ines, d tagmat taqbaylit i yennernan. Aẓeṭṭa-nni n tegmat yuɣal yennerna, yefti, imi yal taqbaylit, yal aqbayli yettwali d akken nekkni d yiwet n tfekka, ma yettwacmet yiwen deg-neɣ, tamurt taqbaylit i merra yettwacmet. Syin d afella, ilaq ad nẓer d akken adabu azzayri iɛreq-as ccedd uyeddid. Si tama d nekkni s uɣref aqbayli yedduklen, si tama nniḍen iberdan la ttfeggiḍen deg wayen umi neqqar tanekra n lḥirak, u yerna ad d-teddunt tefranin n 12 yunyu, le 12 juin, yugad ur d-ttilint ara, acku ma ur d-llant ara, ilaq ad yeǧǧ amkan-is, ad iruḥ. Dɣa, am akken yuɣ tanumi, di lmuxebbucen i yettili ddwa. Kra n tikkelt, anda ara s-ɛerqent, anda ara yekmer, ad d-yas, ad iwet taqbaylit, neɣ ad tt-yecmet, i wakken-nni Izzayriyen ad dduklen deffir-s, ddaw leɛnaya-ines, mgal tamurt taqbaylit. Ayagi mačči d tikkelt tamezwarut i d-yeḍra, yeḍra-d di dujamber 1978, asmi ɣ-d-snulfan tamsalt n Cap Sigli. Bumedyen la yettmettat, deg udabu la ttnaɣen anwa yeqqlen deg umkan-is, i wakken Izzayriyen ad ttun abaxix la iḍerrun di tqacuct n udabu, nebcen tamurt taqbaylit, snulfan-aɣ-d tamsalt-agi n Cap Sigli, anda d-nnan atan Lmerruk tefka-d imrigen, leslaḥ. Tisnarafin, les dictatures yellan akk di ddunit akka i bnant. Ad xelqent acengu n berra, l'ennemi de l'extérieur, ad rnunt acengu n ugensu, l'ennemi de l'intérieur. Melmi i walan ɛerqen-asen iberdan, ad d-ssufɣen takarḍa-agi, la carte-agi, i wakken iɣerfan-nsen ad dduklen. Ayagi daɣ yeḍra-d ula di 1985, ma tecfam, Lewnis At Mangellat asmi t-ṭṭfen, nnan-ak d imrigen d leslaḥ i ufan deg uxxam-is. Nezmer ad neddu ɣer zdat, ad nwali dakken adabu azzayri kra n tikkelt ideg ara tluɣ teswiɛt, ad d-yenbec tamurt taqbaylit akken ad dduklen Izzayriyen ɣef uqerruy-ines. Abrid-agi, yenna-yak, atan ufan-d yiwet n terbaɛt akkenni, d imeɣnasen n le MAK, ad ttheggin ad sṭerḍqen lbumbat, wwin-d imrigen, wwin-d leslaḥ, d ayen ur nettuneqbal ara, nekk yellan gar wid i d-yeslalen, wid i d-ixelqen le MAK-agi, lliɣ d aselway-ines, ẓriɣ d acu yellan deg umussu-agi-nni, ẓriɣ imeɣnasen, aḥric ameqqran deg-sen nettekki di ttrebga-nsen, d nekkni i d-irebban, nrebba-ten-id ɣef ubrid n telwit, ɣef ubrid n liser, ɣef tidet, ɣef tezdeg, werǧin ad ccḍen neɣ ad ɣlin di tefxet-agi n udabu i yebɣan ad aɣ-yawi ɣer tekriṭ, ɣer la violence, i wakken si tama ad yesdukkel Izzayriyen ɣef uqerru n teqbaylit, si tama nniḍen ad aɣ-yecmet ɣer tmura yellan deg umaḍal akken ur aɣ-d-ttakent ara tayet, u si tama nniḍen ma yella yella iɛewwel ad aɣ-yerkeḍ, ad d-yessufeɣ iserdasen-ines, lɛesker-ines. Atan twalam tamurt taqbaylit tuɣal d lkazirna umi berrḥent tewwura, c'est une caserne à ciel ouvert. Deg umkan n luzinat bnan lkazirnat, yal lkazirna tayeḍ lkazirna i yellan, ad d-yessufeɣ iserdasen-ines i wakken ad aɣ-iqehher, u yerna ɣer medden ad d-iban belli d amennuɣ i la yettnaɣ mgal rrebrab. Ayagi yezzakan-d belli adabu-agi d win i la yesselqafen, d win i la iteddun ɣer lmut, i la iteddu ad yeɣli, d imi i yexdem taxazabit-agi. D acu kan, asmi d-yewwi adeḥduḥ-agi wis sin, dinna i yeddeḥdeḥ akken ilaq. Yuɣal d taḍsa, mačči kan ar ɣur-neɣ nekkni s uɣref aqbayli, yuɣal d taḍsa di Lezzayer, yuɣal d taḍsa di ddunit merra. Ass-agi, imdanen ad ttxemmimen, ad ttwehhimen, adabu yewwḍen ad yexdem ayagi, ma d adabu. Yezzaken-d belli awanek azzayri d awanek de voyous, c'est un État voyou. Ɣef wayagi, awalen i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, mačči d adabu azzayri i iweɛren, d nekkni i isehlen, yufa-yaɣ abrid imi nebḍa am ibawen, d tidet. Mi ara neddukel, ur aɣ-yezmir ara. Ihi, adabu azzayri yebɣa ad yexdem ayen ixdem deg iseggasen-nni n 90, yeqqar-asen i Yizzayriyen, d rrebrab neɣ d nekkini. Ass-agi la sen-yeqqar, tamurt taqbaylit neɣ d nekkini. Ihi, akken i d as-yenna win, adabu-agi d aseṭṭaf, anda yettyendi d netta i tettaṭṭaf. Ayen akka yexdem, icemmet iman-is ugar, imi netta s timmad-is, adabu-agi s timmad-is, ur yumin ara s lekdeb-ines. Ad yeqqimen ar wiyaḍ. Nwala di tmurt taqbaylit, tizdi-nni, l'union i d-ilulen di 20 di yebrir, tegma ugar, Iqbayliyen d Teqbayliyin akken ma llan, yewwi-ten-id nnif, ur fkan ara afus deg imeɣnasen n le MAK, acku ẓran belli s temsalt-agi d-iger ɣef le MAK, tamurt taqbaylit i yebɣa ad tt-yerreẓ deg uzagur, mačči d ayen nniḍen. U daɣen, ilaq ad nerr tajmilt i kra n yimagdayen izzayriyen, kra n les démocrates algériens, ula d nutni fkan-d tayet, nnan-d dakken adabu-agi kana yezger tilas, d adabu n tkerkas, txidas d wexnanas, ulac wi ara t-yamen. Ihi, ilaq Tadukli-agi i d-ilulen di 20 di yebrir, tadukli-agi i yennernan mgal adabu azzayri i d-yesnulfan taxazabit-agi, ur ilaq ara ad tili tadukli tinebgit, ilaq ad tili d timezgit. Ur ilaq ara ad nettdukkul yiwen wass deg useggas, ilaq ad neddukel yal ass. Ɣef wayagi, ilaq ad nǧahed isufar i tdukli-nneɣ, akken i d as-yeqqar Lwennas Meɛtub, isufar-agi d awal n waygar-aneɣ, d adiwenni, c'est le dialogue, ilaq ad nfaṛes tagnit, xerṣum ad nheggi kra n tigawin, des actions ara ɣ-yesduklen, des actions communes, i wakken ad d-nezziken i udabu azzayri, ay akken yebɣu yexdem, ulac kra n iɣisi ara yewten gar-aneɣ, d netta kan ara yeqqimen d acengu-nneɣ, wamma nekkni nemyeɛqal d atmaten. U tin ɣer-s, ayagi yessakan-d belli tamuɣli-nni d-newwi, anda d-neqqar ilaq ad nruḥ s asarag aɣrim aqbayli, ɣer la conférence citoyenne kabyle, neɣ fket-as isem i d awen-yehwan, ilaq ad d-tili, i wakken deg-s, ladɣa, ad yili usemsuɣal gar imeɣnasen n teqbaylit, la réconciliation de la grande famille militante kabyle, i wakken daɣ din ad nestenyi yiwen umwata n leqder n waygar-aneɣ. On va signer un pacte de respect mutuel. Ma ifat, nemyeɛqal d atmaten, nemqadar n waygar-aneɣ, timsal nniḍen sehlit, kullec ad d-yas s sshala, imi d awal, tegmat mi ara yilin i iferrun timsal. Bɣiɣ kan ad iyi-tessurfeḍ, ẓriɣ nekk d tasirt n wawal, yeɛni ula d kečč d tasirt n wawal a Racid, mačči d nekk. Kif kif. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ adabu-agi azzayri i yebɣan ad aɣ-d-yessenṭeḍ tamsalt-agi n rrebrab. Iswi-ines, l'objectif-ines, mačči kan dɣa d asertan. Iswi-ines yerza tadamsa, yerza l'économie. Mi ara yessufeɣ yir udem fell-aneɣ di ddunit, deg umaḍal, ulac win ara d-yasen ad yefk tadrimt-is dagi. Ulac win ara d-yasen ad yexdem tamarit-agi n tourisme dagi, ad yesserwel akk wid i izemren ad xedmen lluzinat i wakken ad nemmet di laẓ. Yerna mačči d tikkelt tamezwarut. Ass-agi adabu azzayri ilaq ad iẓer d akken ma yella kra n rrebrab yellan di tmurt taqbaylit, d netta i t-id-yewwin deg iseggasen-nni n 90. D netta i t-id-yewwin asmi akken i ɣ-d-yeqqar rrebrab qrib ad yenger, neɣ le terrorisme résiduel, nekkni ad d-yettawi s ikamyunen ɣer dagi. Ma yella kra n rrebrab, d netta s timmad-is i d arebrab, mačči d nekkni. Wamma nekkni s uɣref aqbayli, nennuɣ mgal rrebrab-agi, nennuɣ mgal tasnekta-ines, l'idéologie-ines, di tegnit anda adabu azzayri d win i tt-yessefraken, tt-yesseftayen. Ilaq ad d-nemmekti dakken ayen akka yerzan tadamsa, ayen akka yerzan acmat n tugna, l'image de la Kabylie, yella-d yakan. Ma tecfam asmi nɣan Éboussé, talwit fell-as, d acu yeḍran? Mekknen-d yiwet n tilivizyu, tsemma iman-is tilivizyu, qqaren-as Numidya. Tecmet isem-agi n Numidya, tecmet amezruy-nneɣ. Temmeslay-d, tenna-yak Éboussé yenɣa-t le MAK, dɣa rnan-d tawlaft-inu, la photo-inu, d sin imeɣnasen nniḍen. Ass-nni ssneɣ armi d ass-agi ẓriɣ walaɣ Al Capone, ur ẓriɣ ara. Daɣen, ma nedda ɣer zdat, asmi i nɣan Hervé Gourdel, mekknen-d Lwiza Ḥanun akken ad ɣ-d-tessenṭeḍ timenɣiwt-ines. Ayagi wakken kan ad d-zziknen belli nekkni d wid i yebnan amennuɣ-nneɣ ɣef miḥyaf, ɣef le racisme, i yebnan amennuɣ-nneɣ ɣef rrebrab, ɣef le terrorisme, ɣef la violence, i wakken ulac wa ad aɣ-d-ifken udem, ulac wa ad aɣ-d-ifken leqder. Ihi ass-a, nekkni i d-yekkren deg umussu adelsan amaziɣ, dans le mouvement culturel berbère, i yebnan amennuɣ-ines ɣef telwit d liser, werǧin d aneɣli di tefxet n tekriḍt n la violence. Ḥala adabu azzayri i yebɣan ad aɣ-yawi ɣer din, ɣas ma yerra iman-is yeḥrec, ad as-nini d ayen nessager di tiḥerci i trefdeḍ keččini. U daɣen, nekkni, akka t-id-nenna, rrebrab d nekkni i t-yennuɣen, d nekkni i t-yerẓan, i t-iɣeḍlen, nekkni mačči d irebraben, d iɣallen n telwit, d iɣallen n liser, d iɣallen n tlelli, d iɣallen n tayri, d iɣallen n tegmat, nekkni d iɣallen s kra n wayen yessidiren amdan. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Buɛziz. Ad nesmekti kan wid i d-yettwalin TQ5 d akken Buɛziz Ayt Cebbib, ass-nni amezwaru, 20 n yebrir, ur nesmekti nekk yezrin, n tefsut Imaziɣen, d akken wwin-t lḥebs, ar lkumisarya ass kamel, d ayen i t-yeǧǧan ur iḥḍir ara i usmekti-agi, ɣas ulamma yessefhem-it-id, a wi yufan ad d-tiniḍ kan akka, s lemɣawla kan, d acu akka i bɣan, d acu akka i ttnadin, i wacu akka i d-qesden keččini, bac ad k-awin akka toute la journée akked kra imeddukal yid-k? Yenna-yas Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yas, yeqqar-as-d: "Mebla ur teḥdireḍ ara." Sḥassfeɣ aṭas imi ur ḥdireɣ ara ass n 20 yebrir, d acu mačči d tikkelt tamezwarut deg ur ḥdireɣ ara, ula di 2019. Tuṭṭfa-inu tella-d d kra n yimeddukal-inu, i wakken kan ur nettili ara di tikli, acku adabu azzayri yenna-t-id i wid iɣallen-ines, i wid i iqeddcen di les commissariats, yessefhem-asen d acu-nni. Yenna-yasen, kra n tikkelt ideg ara yeḍru umeḍru ameqqran, un grand événement, anda ara yizmir ad yemmeslay zdat igiman, des milliers de personnes, ilaq ad t-id-ṭṭfem, ad t-id-tawim ar lkumisarya, alamma iɛedda umeḍru-agi, l'événement-agi, ara s-d-serrḥem. Si 2017 ar ass-a, a yal tikkelt d ayen i iḍerrun. Yiwwas i d-ṭṭfeɣ awal deg uḥriq, di Buzgan, di tmeɣra n tament, la fête du miel, ur bnan ara fell-as, ẓedmen-d fell-i ad iyi-ṭṭfen akka zdat yemdanen. D acu, taddart n Weḥriq tekker-d, texdem leɛnaya n teqbaylit, tajmilt-nsen tameqqrant, ur iyi-ǧǧan ara ad iyi-yawi. Ɣef wayagi, acimi ur beqqun ara ad mmeslayeɣ i teqbayliyin d yeqbayliyen? Tamezwarut, adabu azzayri d win yebnan ɣef uzzal. Uzzal i t-yessefsayen d awal. Ɣef wayagi, ur ḥemmlen ara awal ara yesduklen tarwa taqbaylit, ur ḥemmlen ara awal ay yessawalen ɣer telwit d liser. Ahat nnan-as deg wallaɣen-nsen, ma yella i yella, nger-d s iɣallen-nneɣ, ad nerẓ tikli n 20 di yebrir, ma ulac Buɛziz s timmad-is d yiwen i ttqadaren yemdanen, i yessawalen ɣer telwit, ahat ad tembaxax ugar. D acu yellan, ccḍen di tmuɣli-nsen, imi ɣas ma yella i yella, ur lliɣ ara, ur tettunefk ara tegnit ad d-iniɣ awal-iw, tilmeẓyin d yilmeẓyen iqbayliyen zzaknen-d dakken d wid yerwan leɛqel, d wid ur nettukellax ara, d wid ur nettecceḍ ara, ur nɣelli ara s irebbi udabu azzayri i yessaramen nnger-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a Buɛziz. Akka kan i d-nusa ɣer taggara, ad nesmekti kan i tikkelt nniḍen d akken Buɛziz d aɛeggal n ukabar neɣ n umussu asertan Akal, Alliance pour la Kabylie. Ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, Buɛziz. Ma yella win i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ad t-id-tiniḍ. Tanemmirt tameqqrant a Racid, tanemmirt imi ɣ-tefkam awal di tegnit anda adabu azzayri igezzem imi, adabu igezzem imi yezmer ad yegzem ula d iqerra. Ɣef wayagi, zdat udabu azzayri yettgallan s lmut-nneɣ, ḥala tadukli i izemren ad aɣ-d-tsellek. Tagi d tamezwarut. Bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit i wakken s yisem-iw d yisem n umussu Akal, ad nbedd ɣer yidis n Naṣer Zefzafi, gma-tneɣ arifi, d Irifiyen akken ma llan, i fell yettɛeddi lbaṭel. Ibeddi-nneɣ ɣer tama n Irifiyen, ɣas ulamma d ibeddi n tegmat, imi nutni d Imaziɣen am nekni, maca di tazwara d ibeddi asertan, c'est un soutien politique. Acimi? Nekni mačči am Bumedyen i yeqqaren aql-i d Palestine, teḍlem neɣ tettwaḍlem. Nekni aql-aɣ d Irifiyen acku ttwaḍelmen. Lukan d i neẓra ḍelmen, ur nteddu ara yid-sen ɣas d atmaten. Irifiyen kkren-d i tikkelt nniḍen asmi i d asen-nɣan Muḥsin Fikri. Tamsalt-agi n Muḥsin Fikri d tin i icuban ɣer Germaḥ Masinisa, ar ɣur-neɣ. Asmi d-kkren lmexzen n Lmerruk, mačči d leqder i d asen-d-yerra, neɣ d tasa-ines i d-ineṣfen zdat tmenɣiwt n ilemẓi-agi, yessufeɣ-asen-d wid ara ten-yerẓen s udebbuz i ten-id-imugger. D leḥbas i ten-yeggunin, ass-a d igiman s d-imilyin n Irifiyen i yellan di lḥebs, gar-asen Naṣer Zefzafi, i fi la yettɛedday lbaṭel yal ass. Ɣef wayagi, ur nezmir ara ad nsusem, ur nezmir ad nessider i wallen, acku ma yella nessader i wallen, ayen akken i yeḍran yid-s, nuklal ad yeḍru yid-neɣ ula d nekni. Ihi nekni i yerran izerfan n wemdan nnig kra yellan, ass-agi ad s-d-nini i Naṣer Zefzafi d Irifiyen, aql-aɣ ɣer tama-nwen. Lezzayer d Lmerruk werǧin llan d icenga d iɛdawen, ma d yir tamsalt terza Imaziɣen ɣef iqerra-nneɣ, ẓret, ay atmaten, a tiyessetmatin, d akken ttdukulen. Tura ma yella i yella nutni ttdukulen akken ad aɣ-mḥun, iwacu nekni s Imaziɣen ur d-nettaf ara iberdan i s ara neddukel, iwakken ur aɣ-ttarran ara ddaw tmetti? Ihi, tadukli i nebɣa di tmurt taqbaylit, nebɣa-tt daɣ ula di Tmazɣa, iwakken ɣer zdat ad nebnu Tafrikt Ugafa n iɣerfan imaziɣen ilelliyen, l'Afrique du Nord des peuples berbères libres. Ɣer taggara, imeḥbas-nneɣ, gar-asen yella Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Azɛim, mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ, i tikkelt nniḍen ilaq ad nbedd ɣer yidis-nsen, u ilaq ibeddi-agi ɣer tama n wigad yettwakerfen, ur ilaq ara ad yili s wudmawen. Ur ilaq ara ad nettadded kan ɣer wigad yettxemmimen am nekni. Ur ilaq ara daɣen yal yiwen deg-neɣ ad as-yeqqar aqerruy-iw di tcacit-iw, acku ma nkemmel akka, adabu-agi ad aɣ-yaf abrid, ad aɣ-ilqeḍ wa deffir wa. Ihi, nekni nessutur tilelli i wid akk yettwaṭṭfen ɣef tektiwin-nsen, d wid ukud neddukel deg umennuɣ, neɣ d wid yettxemmimen mgal-nneɣ, contre-nneɣ, nekni ur ntegg ara amgired gar-asen, acku nerra izerfan n wemdan nnig tsertit. Ihi, tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Azɛim, tilelli i Muḥemmed Baba Neǧǧar, tilelli i wid akk yeḥqer udabu azzayri amesbaṭli. Ad iniɣ i uɣref aqbayli, ass-a n wussan, adabu azzayri amhersan, mačči d lxir i ɣer-d-yebges, ibges-d ubaxix. Abaxix-agi-ines d nekni kan s tdukli-nneɣ, d nekni kan s teqbaylit-nneɣ i izemren ad t-nerr akkin. Ihi, aɣref yedduklen ur as-yezmir yiwen. Ɣef wayagi, ma neddukel ad nedder, ma nebḍa ad nenger, tadukli ilaq ad tili deg usiher. Imi ɣ-tettunefk tegnit ad nemmeslay i uɣref aqbayli, ad as-greɣ tiɣri s yisem-iw, s yisem n umussu-nneɣ Akal, i wakken ass n 12 yunyu i d-iteddun, le 12 juin d-iteddun, ur d-yettili ara lvuṭ di tmurt taqbaylit. Ad d-nsuɣ yakk s yiwet n taɣect, ulac ssmaḥ ulac, ulac lvuṭ ulac. Rnu ɣef wannect-a, ur ilaq ara anegzum n lvuṭ i d-iteddun, boycott neɣ le rejet des élections i d-iteddun, ad yili kan akka, ilaq ad yili d asurif amenzu i wakken ad nebnu lsas n uwanek aqbayli, l'État kabyle. S uwanek aqbayli ara nidir di telwit d liser, s uwanek aqbayli kan i nezmer ad nili d wid ara yebnun azekka-nneɣ, mačči d wid ara yeɣzen aẓekka-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant a Racid. Ǧǧiɣ-ak talwit, ǧǧiɣ-awen akk talwit. Tanemmirt, tanemmirt a Buɛziz. D waki d Buɛziz Cebbib, izga yessawal ar tegmat, ar tidukla, mačči ḥaca gar Yiqbayliyen, akka i t-id-yenna, yessaram yiwen wass ad d-yili ayen i neqqar asarag aɣarim n Yiqbayliyen, n tmurt taqbaylit, la conférence citoyenne, neɣ taɣelnawt, d ulaqrar ad tili, ladɣa ma akka i d-tella taluft-agi, nwala yakk amek akka Akka i t-id-nniɣ tazwara, aṭas n yismawen imeqqranen akka, ama n tsertit, ama n wayen icudden akk ɣer tmussni d tsekla taqbaylit i d-yeffɣen, wigad yecban Salem Caker, Saɛid Seɛdi, Ḥemmu Bumdin, Yazid Ɛabid, Buɛziz Cbib, Ǧamal Zennati, mačči d yiwen, aṭas i d-yegran iman-nsen i wakken ad ssawalen, ad ilin ar tama n umussu-agi n lMAK. Ihi d acu i nessaram ar zdat, ad tili la conférence-agi citoyenne kabyle, ay sduklen akk iɣallen, akken ad nqabel acenga. Akken daɣen i Buɛziz Cbib yessawal daɣen ar Tmazɣa n yiɣerfan, la fédération l'Afrique du Nord des peuples, akken i t-id-yenna ussan-agi Saɛid Seɛdi aussi, d annect-agi i nessaram si ɣer zdat, ad nebnu tamurt taqbaylit, i syin akkin ad bnun yakk iɣerfan n Tmazɣa, akken ad nessiweḍ ad tuɣal Tmazɣa, akken i t-id-qqareɣ yal ass, ad tuɣal, c'est un acteur dans la géopolitique mondiale et non pas un enjeu anda akka l'avenir am ilqafen, ama ad ttawin s amaḍal aɛrab, les Occidentaux, ils exploitent les richesses, ama d lpitrul, ama d l'uranium, ama d ayen akk i nesɛa deg wakal. Ihi, sya ad nemlil d tidiwinin nniḍen, d temliliyin nniḍen ad yilin sya ɣer zdat, acku amiran neɣ l'actualité ad yili yeḥma sya ɣer zdat ugar. Ad nuɣal arma d Buɛziz Cbib d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.